Uncle. Say hello to Uncle and Auntie Tess, dali. Salad. Si Missy. Sino to? Luden. Hello. Si Tita Den. Si Buboy. Ito si Jimwell. Anak ni Kuya Bot at ni Ate Jo. Papakita to kay Uncle. Kilala mo si Uncle? Yung nasa Canada. Kuya Bong. Si Tito Uwe. Napaka-sexy niya na, oh. Tingnan mo. Sobrang sexy. Si Mama. Boo! Hi, Nay. Sentites. Ate. Taon. Ayan, oh. Nagugutida ng sarujano yan, oh. Kaya pa, be? Kaya pa? Hangos, be, hangos. Hangos. Saan si Jazz? Kuya Nel. Hello. Hi, Josh. Hi, Kuya Bot. Si Jo. Si Ate Jo. Hello. Hello, Tess. Likod na. Eto si Jofel. Anak pa ni... Ikatlong anak ni, Kuya Bot. Tingin ka sa, Hello. Si Dimple. Sabi, mag-hi ka kay Uncle. Hi, Uncle. Hi, Uncle. Bimbo.